Teungoh tapeugah haba, teungoh na awak telepon. Alah. Aduh, lakée meu'ah ulôn na awak telepon, tacok telepon siat. Terus semangat. Ban bunoe peue ka tapeugah. Syedara-syedara toe Nagan nah. Semoga ureuëng-ureuëng droeneuh nyang di Beutong Ateuek beukuat laju-laju, harapan kiban cara beujeuet tameusaboh ilée di Banda sigoe, baru setiap wilayah tanyoe jeuet tapeukuat. Meunyoe hana tabeudôh saban-saban ilée, tapeukuat saboh-saboh wilayah memang hana dihargai tanyoe. Jadi nyoe keuh tujuan lôn tapeugét revolusi nyoe, semoga beuiteupeue oleh mandum pihak, uroe nyoe bansa Aceh nyoe ka meusaboh. Jadi hanjeuet taharab bak pat laén. Droe teuh beudôh. Apapun mangat sakét tabeudôh keudroe teuh. Jadi kru seumangat, lôn weueh até, até lôn kalon na siaran inan di Beutong Ateuek nyang geupeugah pernyataan. Saboh sisi geumeubéh-habéh, tapi geutanyoe bék tacok cara-cara nyang teuk membuat kondisi semakin kacau. Meunyoe jeuet, teutap geutanyoe tafokus mandum wilayah, karena Aceh uroe nyoe kon di Beutong Ateuek tok nyang teuzalimi. Jadi, man seluruh Aceh, nyan sumber alam sabe lôn peugah, kon di Beutong Ateuek tok. Mandum seluruh Aceh uroe nyoe ka dikuet sumber alam tanyoe, ka beubaih seubeubaih-beubaih jih, hana lé meukaleueng sapat lé. Nah, ban jadi nyoe kheueh geutanyoe dari Beutong Ateuek, Singkil, mandum kiban cara nyang na tokoh-tokoh peubeudôh. Peubeudôh. Hana mungken lôn sidroe peubeudôh ureuëng droeneuh mandum nyang hana neubeudôh keudroe. Jadi lintas timu watée lôn kheun, lintas barat, nyan mandum geutanyoe tim sapat sigoe. Aci peugöt beutih pertahanan lé sigoe. Jadi semoga beuteupeue. Bila peureulée tapeugöt aksi nyang di Banda Aceh, baru tateruskan keudeh Beutong Ateuek. Meunyoe geutanyoe ka meurasa taingin tapeuseulamat tanoh ié teuh, beumeusaboh syedara lôn. Lôn ka habéh cara lôn sampaikan. Bék neuseurah bak lôn sidroe. Meunyoe neuseurah bak lôn sidroe, hana keumah aju, hana jalan. Maka lôn cok kan dua boh cara lôn peugah. Oh, lôn han ék lôn geurakkan keukuatan rakyat karena hana keusadaran. Paleng han lôn peugah berarti geutanyoe bék lé tapiléh peungkhianat-peungkhianat nyan berkuasa di Aceh. Nyan nyang mampu tapeugah, laén hana lôn peugah. Meunyoe geutanyoe mandum han tatem meujak-jak, han tatem tanggong jaweueb, han tatem meusapat, han tatem peukong, han kong-kong tanyoe. Ha, jadi bék na di antara geutanyoe curiga meunoe, curiga meudih. Ha, di peungkhianat, peunjajah meurajalela aju di Aceh. Karena geutanyoe ka peucah, han tatem meusapat. Ha, jadi maka jih lôn peugah, bék neuseurah bak lôn sidroe, Teungku. Lôn hana keupeuntengan sapeue, tapi keupeuntengan bansa nyang na inan. Keupeuntengan tanoh ié teuh, keupeuntengan maruah teuh sabe lôn peugah. Nyan meunan cit aneuëk mahasiswa, bék teupeungaruh deungon haba-haba ipeutakot ngon peungkhianat, bék. Geutanyoe ureuëng nyang na intelektual, cerdas secara seumiké. Peue nyang teujadi di Aceh hana yum teulé, lheueh jipeububarkan teuntra ikoh beudé, nyan hana yum lé bansa Aceh. Karena hana lé saboh pertahanan geutanyoe. Nyoe sabe lôn peugah. Ilôn asai na watée alak deungon keuadaan lagée nyoe lôn peugah lé haba. Meunan meucit ureuëng-ureuëng droe lheueh tapeugah haba, beuna program, beuna program untuk revolusi. Ha, jadi bék neupeugah-peugah tok bak video, enteuk hana neupeugah program, han tem sapat. Nyan le that nyang peugah-peugah video, tapi lheueh geupeugah ka lheueh, tapakat revolusi han geutem, han geutem peukuat. Ha, nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Jadi lôn kadang-kadang hana keunoe peugah, ka habéh bahan, ka habéh cara, nyang difitnah lôn cit. Nyoe nyang teujadi. Maka ureuëng-ureuëng droeneuh nyang ka tampil-tampil nyan neupeukuat, neumeusaboh, tameusaboh. Ha, jadi nyoe nyang lôn peugah sabe, nyoe bila peureulée buleuen 7 nyoe, nyan baik PJ nyan beuteupimpoi, bék na lé, nyan jeuet keu peulajaran. Nyoe hana tabeugeurak sapeue, hana aksi sapeue, hana reaksi. Ha, nyoe nyang sabe lôn peugah. Jadi nyan mandum bék neuseurah bak lôn, teungku lôn ka ampé seudeh that lôn kalon ureuëng. Geutanyoe nyang tau maté-maté, geutanyoe nyang dimita masalah. Geutanyoe nyang dicuriga, geutanyoe nyang difitnah, geutanyoe nyang dikecam. Nyoe nyang sangat rusak mindset ureuëng Aceh. Meunan cit aneuk-aneuk lôn mahasiswa. Nyoe teuk, dalam video nyoe lôn lakée meu'ah hana lôn keubah, nyoe teuk duek-duek mantong. Jadi nyoe keuh harapan Musafir aktif sabe. Nyan Teungku Musafir droeneuh pat tinggai. Neukeumbangkan laju, untuk jeuet tapeugöt ilée Kesatuan dan Persatuan Dewan Revolusi buleuen 7. Meunyoe ureuëng droe di Malaya neutelepon rakan-rakan, beulagée lôn neutelepon. Hai kajak, hai, neumoe-moe ba-e neuyue jak. Meunan cit na hubungan ngon aneuk mahasiswa, telepon aneuk mahasiswa, neumoe-moe ba-e neupeugah-peugah. Bék lé teupeungaruh deungon hasutan-hasutan gob, fitnah-fitnah gob. Teungku Syeki nyoe lillahi ta'ala, kana rasa keuteupanggilan, hana rasa sapeue rugoe droe sabe, hana cok untông sapeue inan. Mursyid, lôn ka sadar luar biasa. Nyang lagée droeneuh ka sadar, neupeusadar lom rakan-rakan. Neumoe ba-e neupeusadar. Neupeusadar Teungku Mursyid. Musafir. Jadi weueh that-that takalon. Gohlom taingat ureuëng i luwa, hana tatong heuban dum. Maka jih bék lé taharab bak ureuëng i luwa nyan, ureuëng i luwa peue geupeugöt, peugöt keudroe. Ha, nyoe inoe tapeugöt dong ureuëng di Aceh nyang tanggung jaweueb, nyang rasakan pahit dan sakét. Ha? Jadi meunan. Jadi ureuëng tanyoe nyoe ipakée ngon pola seumpét. Lôn peugah haba, miseue jih lôn tinggai i Jakarta ka jeuet keu masalah. Lôn kupeugah haba dialog ngon ureuëng-ureuëng calon presiden lôn ka masalah. Jadi hana itu'oh pilah-pilah. Nyoe ureuëng tanyoe nyoe nyang mubuat hampé uroe nyoe geutanyoe kaco baloe. Ha, jadi nyang ureuëng nyang ka jeulaih-jeulaih dikhianati, dicok mangat, nyan jeuet hana masalah lé. Bék kheun-kheun keu awak droe. Nyang kheun keu lôn, kareuna ikalon na dialog bak TikTok ngon masalah laén. Na nyang tapeugah tadukung presiden nyoe, tadukung presiden jih. Hana urusan ngon masalah geutanyoe. Ka jeuet keu masalah raya that. Nyoe nyang teujadi. Iban tapeugöt ma bansa teuseumpét that pikeran. Meunan Teungku Mursyid. Jadi lôn nyoe kana-kana media, nyoe lôn peugah bacut, nyoe nyang ipeumasalah keu lôn nyan, kana ituléh judul ubé raya, Syeki, Intel Jakarta, kana lôn tinggai Jakarta, ka ipeugah Intel. Ha, kana peue na dialog ngon ureuëng laén. Ban na dialog ngon ureuëng laén, ka ipeugah atau Intel. Nyang keuh meunan cara seumiké. Na tapeugah teuntang nasional ureuëng nyan. Ka nyoe keuh ureuëng tanyoe gohlom ék geukaji. Ha, kiban cara ureuëng nyan beu-idrop lôn, nyan baru, oh, beutôi nyang geubeujuang beutôi-beutôi. Hana geudukung lé polisi, hana lé didukung lé TNI. Nyan ka baru ka beutôi. Ma keupeue lom lôn ka lé, hana lé. Keupeue lom? Jadi, geutanyoe nyoe ka lôn sijih tinggai Jakarta. Ureuëng droeneuh i luwa kon jeuet neukeumbangkan. Bék roh lôn kon jeuet cit. Nyang sie nyoe ka cok misi revolusi. Bék roh lôn kon jeuet cit. Hana meudaleh lôn. Cuma nyoe lôn buka wawasan, pikiran, ide untuk bawa solusi Aceh meunoe. Jroh Teungku Zahrul Aceh, nyan adalah tokoh nyang di Australia. nyang memang gobnyan aktif sabe. Cuman nyang keuh, karena keuadaan tanyoe nyoe kacau balau, tabeugeurak bunoe salah, tabeugeurak meudeh salah. Ha, jadi akhé jih nyang lagée nyoe, nyang salah ka ipeubeutôi, nyang geutanyoe beugeurak ka salah. Nyang keuh meunan-meunan nyang teujadi di Aceh nyoe. Ha, jadi meunan Teungku Zahrul nyang di Australia, cobalah. Ha, ureuëng droe leubeh beubaih di Australia, hana meusangkot ngon huköm Indonesia, ngon siat, ngon sipadi. Jeuet neuklik-klik, bebeng galak jeuet neuklik di nan di Australia. Pakon hana soe peugah haba. Lôn nyang klik-klik sinoe nyang meuikat ngon huköm, ka itudoh noe, ka itudoh udeh. Pakon beurani that, pakon ini, pakon nyan peugah. Nyan ka pasti ka idukong lé polisi hana idrop, nyan ka idukong lé po nyoe, ka idukong lé po jih. Ma meunyoe idukong kon lagak that. Meunyoe beutôi na idukong. Tapi lôn ka hanjeuet kupeugah, ata hana kupeugah, hana masalah deungon lôn lom. Ha? Jadi nyang penting revolusi beujalan. Soe nyang dukong, dukong. Tapi keunyataan jih, gob hana talibatkan nan gob, dan memang hana urusan ngon nan gob. Cuma lôn hana peulanggaran huköm, hana peubuet keukerasan. Nyan mantong. Singoh meuramah uji, karena idesak laju. Idesak yue drop, idesak ipeugah lôn meunoe, ipeugah lôn meudeh. Akan meuramah cit. Nyang sinan tu, ho kumomo baeu lôn teuka meuramah lôn. Kon nyan nyang diinginkan tu. Tapi lôn ka lôn peugah, lôn siap kucok risiko. Karena sejauh lôn hana kupeugot kekerasan, sejauh lôn hana kusurukan prang, prang bersenjata, prang tu, kucok risiko. Ék kulawan dalam pengadilan, ék kupeugot peukheun ék tabela droe tu. Oh, teuhuköm ka keuh, tapi hana konyol. Paling han lagée nyan. Jadi, pakon ureuëng tanyoe? Gobnyan nyang di luwa han geupeugah haba peue. Meudeh kon geupeugah teuk gobnyan, nyoe Teungku Syeki bék idrop droeneuh, sayang droeneuh Teungku Syeki. Bah kamoe nyang surukan droeneuh jak rot likot. Nyan pih hana. Bah kamoe nyang tanggung jaweueb di Australia, bah kamoe tanggung jaweueb di Denmark, bah tanggung kamoe jaweueb di Kanada, bah kamoe tanggung jaweueb di Amerika, di nanggroe-nanggroe freedom nyang bebas. Kon jeuet cit. Ilôn kuseungab, alhamdulillah, berarti hana that beuban ulée lôn. Jadi nyoe keuh sabe-sabe abéh watée nyoe tabi penjelasan nyan. Akhé jih nyoe berhadapan ngon keamanan berhadapan, ngon awak PA, awak pengkhianat berhadapan, ngon awak luwa nanggroe berhadapan, ngon awak nyang ba-ba fitnah berhadapan. Abéh geutanyoe diseurang deungon tok. Dan kan geutanyoe tapeubuet untuk kepentingan perjuangan. Nyoe nyang teujadi. Akhé jih abéh lôn. Lôn nyoe ka hana tatho plueng jih. Taplueng keunoe ka peugah meudeh, taplueng abéh teuh. Nyoe keuh ubat ureuëng han item tamong lé lam peujuangan. Karena nyang tamong peujuangan sabe dimita cara untuk difitnah. Sabe dimita cara. Akhé jih mandum tumbang jih. Nyoe keuh lôn nyang mantong beurtahan, nyang Teungku Zahrul jeuet saksi. Nyang göt lôn meuturi Teungku Zahrul, meunyoe hana salah lôn, 2013, 2014. 2014, 2023, padub thon ka. Mantong beurtahan tu. Nyan jeuet keu saksi. Mantong beurtahan. Nyoe laén hai pike lé. Hai pike lé aju. Karena dasar na rasa keterpanggilan. Rasa na tanggung jaweueb. Hana meucéh tadeungoe haba gob. Tapi nyan mandum permasalahan lôn peugah. Ha? Mandum diseurang lôn. Asai na ikalon bacut nyang salah, nyan ipeurayeuk. Nyan salah meunurot pikeran awaknyan, ipeurayeuk deungon tulisan Syeki Intel Jakarta. Nyan tulisan. Hana iteupeue peue nyang tapeugah. Ipeurayeuk tu nyan. Nyoe nyang teujadi, syedara lôn. That weueh até lé takalon. Lam bri kon dicok nyang göt, padub persen nyang göt. Peue 50 persen nyang göt, 50 persen cok. Nyang hana göt bék cok. Cok di tanyoe inoe. Ha? Nyang tamah beurayeuk persen jih. Kon meunan jih cara seumiké. Karena peue? Ilôn meukaleueng. Meukaleueng ngon peukhianat, meukaleueng ngon keamanan, meukaleueng ngon mandum, ha? Meukaleueng lom ureuëng nyang fitnah-fitnah, meukaleueng nyang peuphèk-peuphèk, meukaleueng nyang peusalah-peusalah. Jai that meukaleueng lôn, Teungku. Ha? Jai that. Tapi lôn rela harôh lôn bi peunerangan. Pakon lôn bi peunerangan? Karena le that meukaleueng. Tabi peunerangan-peunerangan ilée. Jadi, hana mungken ék lôn peugrak ureuëng meujuta sidroe lôn. Sementara nyang laén diseurang lôn mandum. Hana mungken. Tapi pakon cit hana mungken neupeubuet, harôh tapeubuet. Geukheun nyang peujuangan sambong meunyambong. Ha? Hana meunoe tapeugah meudeh, hana meudeh meunoe. Bak saboh uroe lôn ka maté. Ureuëng droeneuh sambong ka meukab. Hana meudalée. Seudeh that. Seudeh that lôn watée lôn renungkan nyan. Geutanyoe tameurugoe dari jameun sampoe uroe nyoe meurugoe sabe meurugoe, tapi geutanyoe diseurang. Nyoe nyang sangat ortodok that cara seumiké nyan. Berhadapan lam deh, geutanyoe ka berhadapan ngon keamanan, bék berhadapan lé ngon awaknyan, ka berhadapan ngon para pengkhianat, bék berhadapan ngon ureuëng-ureuëng korban. Nyoe ureuëng-ureuëng korban tu berhadapan. Dicuriga bunoe, dituduh bunoe. Sedangkan geutanyoe nyoe geukheun public figure geukheun, arti jih ureuëng nyang ka tampil. Teuntée di lôn beurangkasoe meurumpok, ka na lheueh jaga Indonesia. Beurangkasoe lôn meurumpok, meurumpok polisi, meurumpok TNI, meurumpok awak meukat, meurumpok awak hana teupeue-teupeue dum. Hana meurumpok bak bandara, meurumpok bak keudè kupi, hana meurumpok kupi, meurumpok bak administrasi. Mandum nyang ka meurumpok. Tapi persoalan jih, teungoh tasurukan gerakan revolusi. Nyan nyang teungoh tafokus nyoe. Peue urusan ngon laén? Diskusi lôn ka lôn peugah. Memang geutanyoe nyoe ngon presiden nyan hana urusan ngon geutanyoe. Hana tapiléh geutanyoe, awaknyan teutap na. Cuman geutanyoe sebagai warga negara, teuntée geutanyoe na hak inan. Hak menganalisa, hak berbicara, hak memberi pendapat. Nyan na pendapat tentang nyan. Tapi tentang geutanyoe masalah revolusi, revolusi nyang tafokus. Jadi, beutatoh kotak-kotakkan. Ha, jadi, nyoe kheueh nyang sabe lôn peugah Teungku meutuah. Kon tapike kiban cara nyang peusapat dana revolusi, peusapat laju. Kon meunan nyang geupike. Abéh watée, nyoe peue nyoe, nyoe peue jih, nyoe, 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 nyoe. Jih meunoe, jih rot deh, rot deh na, rot noe na. Ureuëng-ureuëng ka ho na, nyang penting tujuan dia kon beutroh. Kon nyan jih cara seumike nyang luwah. Cara lôn lagée nyoe, cara droe kon jeuet neupeugét nyang tujuan beusaboh. Masalah revolusi lé, cara droe untuk pakat ureuëng mungkin beda. Hana masalah. Nyoe bacut-bacut kai jih awak bin. Nyan kon ka keunong gob. Keunong gob. Sedangkan gob hana meurasa nyoe na meunan. Nyoe kon bisa kacau lom. Pakon hana idrop jih, berarti ka tapeusalah gob lom. Ha, akhé jih ngon dimita teu delik untuk idrop lom. Karena bék ya tuduh-tuduh pakon jih hana idrop. Nyoe kheueh jeuet keu masalah syedara lôn. Nyoe seudeh kon teubuka lôn peugah. Tapi lôn tanggung jaweueb. Pakon? Ilôn hana lôn surukan untuk kekerasan. Hana lôn surukan untuk meu'en prang, yue timbak gob. Hana. Nyang na di lôn, kumpôi mandum keukuatan rakyat nyang dilindungi oleh undang, meunyoe tatem. Meunyoe hana tatem, peue nyang peulanggaran huköm lôn? Hana. Meunyoe ka neutem meusaboh ureuëng bansigom meujuta inan di Aceh, nyan kemungkinan lôn jeuet dijerat. Lôn siap. Ka meunan sabe lôn peugah. Ha? Nyoe video nyoe lôn hapus nyoe. Ha, siaran nyoe lôn hapus. Nyoe lôn peugah aju, apapun risiko lôn buka aju bacut-bacut. Semoga beuna keumampuan seumike. Ha, jadi nyoe kon ka lôn peutrang-peutrang aju, karena nyoe ka lôn peutrang kan akan kemungkinan dijerat tu memang. Dijerat akan kemungkinan. Ha, nyan baru teukhém-khém tu. Nyang seubahagian teukhém, nyang seubahagian weueh até. Ha, keupeue lom man? Ha? Terhenti misi dia, ka habéh. Seumusti jih, baik nyang di Australia, beugöt cara kiban cara. Karena ureuëng droe tinggai di nanggroe freedom. Bebas. Hana muphom polisi inan. Hana muphom teuntra inan. Hana muphom ureuëng-ureuëng laén nyang sinan hana. Ha, jadi nyoe kheueh nyang lôn peugah jih, tapi beutem pahami syedara lôn. Nyoe sayang that keu lôn mandum diseurang. Tok gara-gara na ureuëng peugöt judul, Syeki Intel Jakarta. Ha, karena lôn diskusi ngon awak nasional. Nyan jeuet keu masalah. Lôn ka lôn peugah, ngon Mahfud MD lôn pernah lôn narasumber. Mahfud MD. Ha, ngon Pak Tito lôn narasumber. Mendagri, pernah. Narasumber ni ka wihai tu narasumber untuk dilakée pandangan dan pendapat, ha, tentang peue nyang terjadi menurut pikiran tanyoe. Kan hana masalah saboh sisi tanyoe. Narasumber kheun ureuëng nyang dianggap na pikiran-pikiran. Tapi droe kon hana tapeugah teuntang droe teuh sinoe, teuntang revolusi droe teuh, teuntang rahsia droe teuh. Hana. Beda disiplin nyang tapeugah, disiplin diskusi jih beda. Ha? Jih sigoe ka lheueh. Nyoe sabe-sabe. Jadi nyoe keuh syedara-syedara lôn, oh na kon neudukong Jokowi, ka lheueh tapeugah agoe. Nyoe kon na pilihan lôn hak. Hak untuk berpolitik kheun secara nasional hak lôn. Hak memilih, hak dipilih. Nyan na lôn meulekat karena lôn warga negara Indonesia. Nyan kon sisi laén. Lôn kon na pilihan, meunyoe kupiléh miseue Prabowo, akibat jih presiden kiban. Tapi neuingat, hana tapiléh Aceh pun, ya awaknyan teupiléh. Nyoe tapiléh Jokowi, kiban akibat jih. Ha, jadi geutanyoe nyan hanya pilihan, hana tapiléh pun, nyan na. Beda meunyoe di Aceh, meunyoe tapiléh peuti DPRA, DPRK nyan, meutamah kuat sistem Indonesia di Aceh, karena ureuëng geutanyoe ka lalée keunan. Nyan na beda, beda keuh. Na beda. Hana tapiléh miseue tanyoe awak DPRA nyan, kemungkinan awaknyan han akan ramé. Akhé jih ureuëng-ureuëng nyan ka sadar. Meunyoe hana tapiléh presiden, nyang presiden nyan teutap na. Apalagi di Aceh talu watée Jokowi. Talu meuteugom talu. Peue mau urusan nyoe? Ha? Jadi nyoe keuh nyang sabe-sabe mindset ortodok tagunakan. Jadi kiban cara beutalawan, talawan polisi, talawan nyang galak that. Mutham ipabeh tu itiek lam laôt, nyang galak. Kha that nyan. Geujeuet lawan polisi. Ha? Ngon latu-latu geujak lawan polisi nyang otak ikira nyoe ka beurani that ku sikit. Oh, alah, angkutem nyan ngeut. Cara-cara ngeut teungku nyan han lôn tem sagai. Ha? Nyan neubayeue meurangkapeue angkutem. Nyan cara-cara ngeut. Itu tujuan ada nyang beutroh. Sigohlom troh bak tujuan, tamita deungon segala cara. Nyang kheun wali nyan. Berjuang dengan segala cara. Meunyoe watée ka troh bak tujuan, teutap nyoe na risiko. Lôn pasang badan, lôn pasang badan. Lôn siap peue mantong nyang teujadi. Ka, ban dikalon na video nyan nyang dikembangkan laju. Nyang saboh video, nyang 230 boh video, hana ipeugah sapeue. Nyan ban cara seumiké. Pajan merdeka Aceh? Han merdeka teungku meunyoe akai seumpit mandum tamita peumusohan. Bacut-bacut musoh nyoe Jawa. Bacut-bacut mandum nyang ia kreh Jawa. Nyang meunan-meunan. Sedangkan Jawa nyan ka tapeugah nyan Indonesia. Indonesia nyan barangkasoe nyan mandum na inan. Ureuëng Aceh pih dum awak tanyoe inan. Malah nyang peuhanco Aceh kon ureuëng Jawa, ureuëng Aceh tu. Ha? Hai na cit Jawa. Sidroe Jawa na 10 droe ureuëng Aceh. Ka didampingi. Jadi geutanyoe nyoe bék ortodok. Bak musoh ibi dukungan payah tacok. Bak rakan geutanyoe dihambat peujuangan, payah tapeugot nyan saboh peurlawanan. Iji meunan cara seumiké. Jadi bék-bék terikat ngon saboh cara. Abéh tu. Lakée lé timbak gob, sineuk neubeudé lakée lé timbak gob. Lheueh lakée timbak, idrop ka teungiek-ngiek inan. Nyan ban mau jih, abéh gadoh maruah. Nyoe nyang tapakat hana rayeuk risiko, ha? Hai tem. Galak jak plueng-plueng lam gli, nyang galak. Meunan hana lé aneuk udeb treun, ya ancam-ancam masyarakat nyang lagée nyan. Abéh trauma masyarakat tu. Nyang saboh-saboh masyarakat, saboh-saboh rumoh, nyoe teuingat lôn jameun lagée nyan. Di rumoh na lakée 5 juta, na lakée 1 juta, na lakée 30 juta. Meunurot keuadaan leumah kaya ureuëng nyan. Payah sapeue tai rumoh, tapi anggap kaya. Meunyoe hana, payah pulo blang. Payah pulo peue-peue nyang na, jok untuk peujuangan. Bloe beudé peugah. Lheueh jok dikeumpôi péng, cok gobnyan, ka jak koh-koh beudé lé awak peuti si Muzakir Manaf ngon Malik Mahmud. Ban tapeugah meunan, bék kheun-kheun keu gob. Igob ka lheueh muprang, nyan bahasa jih. Beu muprang, jak khianati peujuangan. Keumudian lôn peugah lagi. Jadi nyoe lôn peugah bacut cara seumiké Teungku. Lagée lôn kalon na video Ayah Sup Nisam. Ha? Nyan ka jak peugah ulôn nyan Teungku Syeki. Rupanya saban cit lagée droeneuh. Geudukung Jokowi cit. Nyan bahasa jih. Jadi, saboh sisi kan, nyan saboh sisi. Karena nyan presiden. Taakui hana taakui, gob presiden Indonesia. Ha? Urusan geutanyoe revolusi, kiban cara beu tagak revolusi. Tinggalkan nyan. Iji beuluwah seumiké. Bak nyan urusan ureuëng laén ka keu lôn lom. Nyang keumeunan-meunan, kiban cara di bék bergerak lé ureuëng. Pakon? Karena ureuëng pengkhianat nyan akan dihubungi keu sentral-sentral, semoga jeuet telepon. Kalau lôn peugah nyan. Ha, nyoe memang kon tafitnah. Ditelepon, kiban Teungku inan, baik nyang di Australia, umpamanya, kiban, "Oh, jroh Teungku, kamoe göt." Ha, jroh roh hana lagée Teungku Syeki. Ha, nyan bék nak peucaya Teungku Syeki. Jadi, ya gata, kai prak-prak kali roh. Nyang korban ureuëng-ureuëng tanyoe sayang. Nyai peugah, "Oh, han, kamoe hana lagée nyan. Kamoe ni na tom keungkeun." Nyang lagée nyan Teungku. Nyang lagée nyan. Telepon lé Amerika, pat sasaran nyang kira-kira ureuëng nyang na peungaruh bacut. Beuhaba Teungku, jroh. Ha, alhamdulillah, han keuh nyang na cit kheun-kheun keu kamoe Teungku Syeki. Ijih kon dijak buet droe aju, jak peuhanco tanyoe. Lam deh kon ngon geutanyoe bék ilawan, ilawan Jakarta. Nyan cara ibi. Nyan bék neupeucaya nyan Syeki. Nyan gawat ureuëng nyan. Nyan ureuëng titipan gob, ureuëng bayeue gob. Nyan basa jih. Ha? Nyan keuh, kamoe hana bri dukungan. Hana. Pajan neuwoe Teungku? Oh, rencana, enteuk meunyoe neuwoe peugah, kamoe kirém tiket-tiket, kamoe kirém beulanja bacut. Nyan deungon hana takheun kamoe, kamoe jeuet kamoe kirém. Nyan troh keunan dipeukacau ié Teungku. Nyan ban nyang teujadi. Kirém telepon u Denmark. Ha? Telepon keudeh u Sweden. Kiban Teungku, sehat-sehat, sehat. Ha, alhamdulillah sehat. Ha, beutôi, ureuëng tu hana lagée Teungku Syeki. Nyan jih gawat that ureuëng. Gawat that ureuëng jih. Tapoh hana arti. Ha? Bah meunan keudeh, ureuëng pungo. Ha, keu kamoe hana bri dukungan. Kamoe meuteupeue kan. Ha, pajan neuwoe Teungku? Mungkin lam minggu nyoe, göt enteuk meunyoe neuwoe neupeugah. Nyang keu meunan-meunan. Nyang keu meunan-meunan teujadi uroe nyoe. Geutanyoe nyang tamah habéh-habéh. Takureubeuen droe teuh. Geutanyoe curiga. Sedangkan awaknyan ka jeulaih-jeulaih dikhianati peujuangan. Hana peue-peue. Nyan ban uroe nyoe kondisi. Nyoe ban kondisi Teungku. Meunyoe ka roh tasik, roh tapeugah kacok ka wakah keu dikon seungab droe keu urusan. Ha? Nyan teuka laén lom. Nyan, bui barokon kibai peugah habéh-habéh sai nyoe kai piôh. Nyan meunan nyang teungoh diciptakan, seumoga lôn beukupiôh. Lôn bék lé kupeugah haba meubacut teuntang nyan, habéh galak. Nyan paih sie leumo sie keubeue di muka ui. Nyoe nyang teujadi, syedara. Nyoe nyang harôh lôn bri peuneurangan, peunjelasan bacut. Sayang, nyoe hana lôn peugah mandum. Nyoe indikasi kemungkinan. Realita jih nyoe, soe nyang na tem peugöt video untuk serukan revolusi. Kon peugah, nyoe bék roh Teungku Syeki beuh. Kon jeuet cit, atau bék peugah meunan lah meuri that. Nyan teungku-teungku, walaupun Teungku Syeki ka geupeugah cok nyang göt. Cok nyang göt-göt mantong. Nyoe teutap tageurakkan. Nyoe lôn kukirém ureuëng na limong droe, nyan neumeusapat. Po jih meunan cit nyan na kukirém ureuëng limong droe meusapat. Beugöt yue diskusi, beugöt, buet nyoe beujadeh, revolusi nyoe beujadeh. Syeki bék that neudeungoe. Ha, tapi atai Syeki peugah nyan beutôi. Jalankan. Jalankan. Kon jeuet lagée nyan. Ha, ban ka teupiléh ureuëng keuramé, lam rapat tu, Teungku, alat jeuet bék droeneuh dong ikeue beuh. Karena le that ureuëng hana galak keu droeneuh. Ha, lôn kutunyok jaroe, oke, Teungku, jroh luar biasa. Neujak cok ureuëng droeneuh. Kon hana masalah. Nyang penting buet beujadeh. Ha? Nyan serukan. Australia serukan. Hai bansa lôn, nyoe lôn di Australia, nyoe hana solusi laén. Nyoe harôh neumeusaboh droeneuh bansa lôn. Peuseulamat tanoh jih. Hanjeuet lé taharab bak partai hana nyan. Nyan ata jimeuseunang-seunang, ata jimeucuca-cuca. Beudôh lam revolusi. Masalah droe hana neupakèk simbol Teungku Syeki hana meudaleh. Pakèk simbol droe maséng-maséng. Jak bak tanggai nyang saban, beuramé. Neupeuramé Teungku meutuah. Nyoe meunyoe hana neupeugöt lagèe nyoe, abéh teuh bansa. Nyan bri peuneurangan nyoe. Oh, na masalah Teungku Syeki dituduh, bèk that na pike meunyoe hana bukti nyata nyoe. Kon nyan bri tapeugah. Nyoe jak, jak aju. Ha, jak aju. Singoh watèe ka meusapat kon lé Teungku Syeki sidroe inan. Ka geutanyoe mandum inan. Ka geutanyoe mandum. Dong bèk maséng-maséng nyoe. Nyan kheun di Australia. Ban dikalon rakyat, oh, ma, luar biasa. Dari Australia ka geusuruhkan nyang saban. Lheueh nyan di Denmark, Yusra Habib umpamanya. Syedara-syedara lôn, nyan baik di Takengon, Meulaboh, ha, nyan neuteubiet laju bak tanggai nyang saban. Bék neuba-ba nan Teungku Syeki. Ba nan droe teuh peugöt spanduk. Miseujih atas nama Yusra Habib. Peugöt spanduk inan. Ya. Ha, lheueh nyan jak saban-saban. Masalah Syeki, Syeki. Masalah geutanyoe, geutanyoe. Tapi saboh suara. Geutanyoe adalah tanyatakan sikap bansa Aceh menolak MoU Helsinki nyang ka ipeungeut bansa. Menolak partai-partai nyan nyang ka dipeusambung pengkhianatan di Aceh. Tuléh. Meunan cit Gurée Rahman. 17 boh wilayah cit. Kirém ureuëng 50 droe. Nyan bék kheun-kheun nama Syeki. Geutanyoe nan droe teuh. Ha? Jih manok jih, geutanyoe manok tanyoe. Nyang penting tujuan manok keu meu-uek andui nan. Teumpat sapat andui nan. Ha? Kon hana meudaleh. Dan Musa Natiro, saban. Ari Padilla, saban. Kuok saban-saban nyoe. Kon hana meudaleh. Ngaba kuok, kuok Aceh cit. Ha? Kon hana meudaleh. Kecuali lom kuok, kuok peue laén. Ngaba kuok revolusi cit. Kon saban. Pakon hana tem. Nyoe lôn seudeh that-that lôn. Seudeh that-that lôn. Sabe lôn. Lillahi ta'ala lôn hana ureuëng bayeue. Mantong ipeugah. Lillahi ta'ala lôn hana ipeurintah lé gob. Teutap itudoh. Teutap itudoh. Meunyoe kon jikirém bukti teungoh ta di lab, "Hai Syeki, peue kon kapeugah ma keuh? Nyoe peue? Kabaca. Nyoe kabaca." Kon jipeugah. Siarkan nyan bukti jih kah. Nyoe pat reukaman kah. Nyoe pat video kah. Nyang ka meuwa-wa ngon peuté nyan. Lheueh nyan na ipeurintah kah. Kon jeuet tadiskusi nyoe. Nyoe kon tujuan tiep uroe, ilôn meubuleuen. Kon jeuet ka mita data. Mita data, takheun Syeki peue, mita data beujeulaih. Kon jeuet. Meunyoe memang harôh nyan. Meunyoe memang na keu peue nyoe jeuet kubi peunjelasan, hai Teungku. Nyan ata video nyan tujuan jih meunoe-meunoe. Jeuet tapeugah meunyoe memang na. Sedangkan nyang laén nyoe meunoe, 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 meunoe. Jeuet tabi peunjelasan. Nyoe seupihak bukti tan sapeue tan. Ha? Ka ipeugah geutanyoe, lagée ka sajan tanyoe beurokon. Lagée beutôi-beutôi ka na dokumen nyang jeulaih, ka na reukaman, ka na video. Ha? Hai han jikirém foto-foto sot. Nyang sabe tabi peunjelasan, nyoe foto nyoe meunoe, meunoe, meunoe. Sigoe ka abéh. Lheueh nyan nyoe meunoe, meunoe, meunoe. Ka abéh. Buet droe teupeue nyang meuthon-thon buet nyoe nyang tageurukan revolusi. Keu nyan. Jadi, tanyoe public figure nyoe kon tapeugah ngon tokoh-tokoh nyang tafoto. Beurangkasoe na ifoto. Ngon tukang meukat, ngon tukang becak, ngon tukang macam ifoto deh. Karena dianggap di sisi nyang lakée foto nyan na keu ureuëng nyang memang peureulée tafoto. Ha? Nyan kon cara gob seumiké, cara gob beda lom dan seumiké. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan bak ureuëng droe. Jadi, keutika ureuëng droe na neuteumé bukti, na reukaman, peue nyang lôn dipeurintah, tamong keunoe, sampaikan. Hah? Sampaikan. Jadi, bék fitnah nyang membuat nyoe. Geutanyoe ka lheueh tapeugét kiban cara, seumoga nyoe peusoalan nyoe beujeuet taseuleusoikan di Aceh. Bék larot-larot. Hai tem. Watée ka hai tem, ka ikheun ureuëng apa? Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara. Nyoe seubeutôi kon tugaih lôn nyoe. Nyoe kon tugaih lôn. Tugaih peungkhianat-peungkhianat nyan. Jeuet diserukan, meunyoe memang Jakarta ka ipeungeut, serukan. Peubeudôh bansa, nyoe ka ipeungeut. Geutanyoe nyang hana tateumé nikmat bak peungeut nyan, tatem cit beugeurak sama-sama. Hai tem. Karena awaknyan na fee sabe, na gaji. Dibayeue gaji lé RI. Geutanyoe nyang itudoh. Nyoe nyang teujadi. Maka geutanyoe hanjeuet tajak hana-hana moh ureuëng nyan. Hana peureulée lé tapeumulia ureuëng nyan. Hana peureulée lé takompromi ureuëng nyan. Maka geupeugah lé wali, hana peunawa bak musoh, hana peunutoh bak peungkhianat. Nyan adalah dalam. Hana kompromi lam peujuangan. Hana damé lam peujuangan. Hana meunyeurah lam peujuangan. Hana. Peujuangan teutap wajéb meurdehka. Hana takoh-koh beudé. Hana tabubarkan teuntra. Nyan peujuangan. Jadi nyang teujadi, oh, alasan tsunami. Tsunami tajok mama atau yah-yah, adoe-adoe, inong-inong keu gob. Gara-gara tsunami. Ni nyang meunan. Tsunami saboh sisi, troh para tokoh-tokoh dunia untuk dibri dukungan tanyoe. Kon deungon tsunami, alasan tsunami tadamé, tajok takoh-koh beudé tanyoe, beudé gob. Mangat gob ipeuramé. Dong tabubarkan jeuet masyarakat biasa. Ka jeuet sebagai masyarakat biasa tu. Igob ipeukuat laju, Pangdam ipeukuat laju, Polda ipeukuat laju, intelijen ipeukuat laju. Pat lom masalah peujuangan hana lé. Berarti MoU menyerah, dipeukong NKRI di Aceh. Nyoe nyang risiko nyang akan teujadi uroe nyoe. Nyoe nyang peureulée lôn sampaikan. Karena hana takompromi awak nyoe. Tausaha takompromi kiban hai tem, teutap dimita masalah ngon. Ka lheueh tacuba, taseungab, bék takheun sapeue ilée, mungkin na keusadaran. Ka lheueh tacuba, mandum ka tahubungi, peutinggi-peutinggi awak nyan ka lheueh tahubungi. Hai tem. Hai tem duek ngon tanyoe. Kenapa kon? Awak nyan mengganggu ketika tabicarakan, talakée ketegasan tentang Aceh. Talakée kepastian tentang Aceh. Ha? Hak lakée tanggung jaweueb tentang Aceh. Hai tem, karena awak nyan ka lheueh pajoh gaji. Awak nyan ka lheueh cok péng kompensasi. Meutriliunan ka lheueh cok. Jadi, watée tageurak di tanyoe untuk tabicara nyan, awak nyan akan mengganggu. Akan disita harta-harta awak nyan, mungkin akan didrop awak nyan. Hai tem, ban ka hana item awak nyan, ipeungaruh tu macam-macam gitu. Lam beh kon jeuet dimeu'en belakang-belakang layeue roh. Awak nyan seulamat, Aceh seulamat. Hai tem cit. Nyoe lôn, nyoe mudah-mudahan lôn, video nyoe lôn langsung hapus. Karena dimita cara beudrop lôn, nyan kiban cara. Nyan kiban cara beudrop lôn. Nyan nyang lam ulée awak nyoe. Tapi lôn kupeugah siap kutanggung risiko peue mantong. Karena le syuhada-syuhada, teuntra-teuntra, panglima nyang ka syahid tu. Kita mantong geupeu udeb ya Allah. Peue teumakot? Udeb maté, hana maté bak rimueng, mungkin maté bak teupleset. Hana maté bak neumudi, mungkin maté bak tapeugah-peugah nyoe. Nyang penting nyang tapeugah untuk kepentingan perjuangan. Nyan ka langkah rezeki ka na bak Allah. Jadi hana peue teumakot. Maka ilôn hana teumakot. Ha? Karena kupeugah ateueh beutôi. Ateueh real kupeugah. Peue teumakot? Meunyoe awak nyan beutôi-beutôi beutôi, disampaikan dialog. Inoe kon na teknologi, peugöt forum dialog. Diundang geutanyoe. Kon jeuet, hai tem. Hai tem. Atau memang hana, bék tapeugah nyoe mukadimah hana lewat. Ibarat duek diskusi ngon geutanyoe. Nyoe nyang teujadi, syedara lôn. Nyan lagée si Pang Asahan nyan, barokon tapeumulia. Eh, Pang Asahan, droeneuh karakter gob, kaya teumeunak lom tanyoe. Memang cit karakter kon ureuëng lam peujuangan. Karakter-karakter lamiet. Nyang lagée nyang teujadi. Padub goe ka tapeugöt komunikasi, lôn kumeungalah walaupun lôn tuha. Kupeuék maruah awak nyan lom. Hai tem, memang cit ureuëng hina. Ha? Cit hina awak nyan dum nyan. Cit jeulaih nyan, keuturonan hana jeulaih nyan. Jadi lôn sampaikan bak ureuëng droeneuh, lôn ka habéh meungalah. Sebenarnya si Asahan nyan jeuet keu saksi. Jeuet keu saksi. Padub na lôn komunikasi lok likot. Ha? Hai tem. Hai tem, awak nyan. Ha? Kon lôn hana niet itikat baik, walaupun awak nyan jahat, lôn kupeugöt itikat baik. Kutelepon si Asahan, nyan saksi droe. Walaupun yak tamong lôn, yak teumeunak lôn ni. Pat lakée muphom Jakarta, Asahan, jak muphom droe Jakarta. Jeuet, Teungku, göt tapeugah haba. Pat Teungku droeneuh, banda lôn banda. Jak, jikayu Sabang ipeugah. Kan tanyong droe item sumpah nyoe hana kupeugah. Lagée na kupeugah, hana meusulit kon munafék tu. Kon dusta tapeugah lagée na. Ka gob takomunikasi. Hah? Ijok lumboi-lumboi telepon ureuëng nyan kuansi Teungku Syeki. Kon lôn kutem. Até kuduek i Banda Aceh. Kita nyang ureuëng-ureuëng nyang peuté-peuté si Mualem nyang di Ulée Karing. Kon han kutem. Asai beumeng untuk tujuan selesaikan masalah Aceh. Kon jak peukong, jak peukong lom nyan lôn tem. Nyan keuh nyang awak nyoe dikira lôn meunan cit han akan ikab siku Teungku Syeki. Karena Teungku Syeki ureuëng ideologi Amerika, itu ka jeuet keu pengkhianat, pane ikab lom siku. Maka pilihan hana duek, ban hana duek, ipeugah tu macam-macam keudroe. Nyoe nyang teujadi ureuëng. Nyoe lôn peugah, nyoe mudah-mudahan bék na nyang cok laju-laju, karena nyoe harôh lôn hapus sungguh. Karena nyoe ka lôn peugah karakter nyang sesungguh jih. Tapi na cok, neucok ju pun daleh. Hana lôn ka boh-boh pikiran nyan. Jadi meunan syedara lôn, jroh, Asahan, bék lé takheun panglima, peue takheun panglima, aneuk miet, tho pusat tan. Peue takheun panglima. Tahitong umu baru 27 thon. Leubeh-leubeh kureueng. Jadi, inoe jeuet hilap tu cit. Emosi tu cit hai. Itu manusia. Khairil Akhil, Girek, Arsalan, Tahayutul, Pereh cit. Lanjutkan perjuangan. Jroh, lôn seubeutôi jih mandum lôn peumulia. Cit deungoe bahasa lôn. Wahai bangsa lôn nyang ku mandum wilayah, saleuem peumulia. Kru seumangat sabe lôn. Berarti jih mandum nyang lôn peumulia. Cuma secara politik, awaknyan harôh tanggung jaweueb. Secara ideologi, awaknyan harôh tanggung jaweueb persoalan Aceh. Kon geutanyoe, geutanyoe walaupun ka tuha nyoe hana tapeuharôh teupanglima. Hah? Pai kon aneuk geutanyoe nyan mandum nyan. Aneuk geutanyoe, rakyat Asahan tu aneuk ilôn nyang tingkat nyan. Aneuk nyan, padub na umu jih. Aneuk nyan. Padub padan at di muprang nyan. Thon 2005 di muprang. Até kali ramé. Hah? Man lheueh teuga that muprang ngat meunyeurah. Jak tamong lam DPRK. Nyan tujuan muprang, keureubeuen bansa 30 ribée. Koh beudé gam. Nyan meunyoe ka tapeugah lom kon ka tajam lom. Tapi geutanyoe tameungalah. Nyoe Teungku Asahan, nyan ka lheueh. Panglima Asahan. Nyoe kiban cara tapike teuhadap peusoalan Aceh kiban. Seumoga nyoe ureuëng-ureuëng nyoe pun seulamat kiban cara taseumiké. Ih, göt até tapeugah haba likot. Göt keudeh. Memang lôn saboh sisi, lôn lagée na lôn peugah. Ureuëng ka lôn pujoe-pujoe Asahan nyan. Ka lôn pujoe, nyan beuna karakter. Pat-pat nyang lôn duek. Beuna karakter lagée aneuk muda nyoe lôn peugah. Item komunikasi tu, pai kibai teunak lôn. Kibai ipeugah ilakée poh lôn segala macam, yue jak bak wilayah jih nyoe beurani. Tapi até tajak hana teujadi masalah lôn sapeue. Arti jih hana sinan jak bangun keubencian dan perusuhan. Na até keucil mantong lôn peugah. Nyan abéh lôn peugah bak ureuëng tu. Hana meucéh lôn sebut-sebut nyang peutinggi-peutinggi Banda Aceh. Memang luar biasa. Lôn kukira watée mupok ureuëng droe peureulak nyang ka jadi prang luar biasa. Tapi hana, nyan ban lôn peugah asli ureuëng Aceh. Nyan asli ureuëng Aceh. Han geutem pake sama keudroe-droe. Beukeu segala macam han geutem, nyan asli ureuëng Aceh. Lôn peugah. Meunyoe sampai lôn peugrak watée masa nyan, meudarah inan. Tapi lôn han lôn grak nyan, kon nyan tujuan. Lôn tujuan ingin kuat selesaikan masalah Aceh. Nyan tujuan lôn. Kon kuat aneuk seupoh bansa droe. Hana hebat lôn nyoe bansa droe keunoe. Nyoe nyang lôn sampaikan bak ureuëng droe, syedara-syedara lôn. Jadi, u mandum geutanyoe nyoe tujuan phon göt. Tapi karena awaknyan ka dalam, terjebak di dalam hana göt nyan, ipeutheun droe, ibela droe deungon hana-hana göt, ya jibela droe. Nyoe nyang sayangkan. Padahai Tuhan dipeukheun, Teungku Syeki, kamoe lakée meuáh. Nyoe droe ka neuteupeue, droe kon aneuk miet, droe ureuëng ka tuha, pasti ka neuteupeue kiban nyoe proses nyoe jeuet keu meunoe. Nyoe neupeukuat laju. Nyoe neukirém nan ureuëng. Neupeukuat laju. Nyoe na si Asahan ideh. Nyoe na si nyoe, na si jih. Neumeuduek, bék leumah lôn. Kon jeuet. Pakon? Pakon han taduek? Pakon han taduek tamita solusi? Hai tem, karena keutakutan. Ateueh keusalahan awaknyan keutakutan. Ha? Takot harta yue. Ha? Takot awaknyan akan didrop. Takot. Jadi, sebenarnya bék takot muphom ngon jeuet taselesaikan. Nyoe nyang lôn tawarkan sabe-sabe. Nyan, meunyoe hana cok meusumpah si Asahan nyan. Ci meusumpah, ya, mat Al-Quran meusumpah. Kon nyan sabe lôn peugah haba ngon jih. Na kupeugah peue laén. Tapi peue nyang teujadi? Jak tamong baroe jak teumeunak lôn inan. Peue le ka tinggi that kadang. Kali piep rukok manyang that-that kadang. Jak teumeunak lôn lom. Ka that teukeujot lôn. Jih hana peue tapeuleumah-peuleumah, tabela panglima, panglima tibang nyan, panglima pramuka, peue tabela nyan. Itu jih ka meunan, cuma bèk di meunan. Kiban cara meujeuet tapeuseulamat, jih meunan cara. Kon tabela nyang salah. Tapeuseulamat jeuet, asai tem kompromi, asai tem duek, asai mita solusi. Sabe lôn peugah. Göt tahiyatul. Neu lôn poh 1, ka keuh sampai poh 1 beuh, teungoh jeuem teuk. Lôn seumayang. Beres cit, lanjutkan peundengaran. Tahiyatul, beutôi cit. Cik Syamsul Bahri, Mamak Syamsul Bahri, Mamak ka meuninggai. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Bunoe di Bakungan. Cik Syamsul Bahri, Syamsul Bahri, Mamak Syamsul Bahri, Mamak ka meuninggai. Nyoe tahiyatul soe hôi lôn cik sabe. Nyoe pasti keuluwarga lôn atau kiban nyoe. Syamsul Bahri nyang toh. Di Bakungan, Syamsul Bahri, Syamsul Bahri. Mamak Syamsul Bahri, Mamak ka meuninggai. Göt, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Seumoga beu Allah teurimong amal ibadah dan geupeuampon segala dosa. Teumpat dalam syurga Jannatun Naim. Aci tuléh droeneuh soe pat neuturi lôn. Nyoe na status PNA ko, tahiyatul nyoe. Ha, göt. M Nasir sedang menonton. Ilôn hana suri, hana lôn persoalankan sapeue-sapeue. Cuman ternyata han keumah tapeuteuheun awaknyan tu. Tayue peurubah lé sigoe nyan. Nyang partai PA tayue peurubah lé sigoe, nyan baru sadar meunurun. Ha? Maka uroe nyoe lôn kampanye khusus peurubah partai PA. Peurubah partai PA lé sigoe mandum, nyan baru keumbali lam peujuangan. Han keumbali-keumbali lé. Karena awaknyan gaya-gaya that ka lheueh péng, karena gaji 30 juta, DPRK 30 juta gaji tok. Kalau ditamah dari di bisnis inan. Ureueng laén nyang dukung-dukung ka geuh dukung, preh rukok boh buku, preh kupi pancung, nyan nyang na. Meudawa-dawi deungon. Jadi nyoe payah lôn tumpuh lom caranya. Ureueng ka lôn piôh lé, ka lôn bah serahkan. Serahkan ureueng droen. Ka lôn piôh urusannya. Tapi ternyata memang penyakit paling rayeuk inan. Penyakit paling rayeuk inan. Ilôn mandum kutem, kutem mengalah demi bangsa. Kutem mengalah. Tapi beuneutupeue. Geutanyoe nyoe adalah ureueng nyang na di dalam perjuangan dari sejak awai. Nyan mandum cucoe tanyoe payah tapeugah nyan. Ha? Atau aneuk paling ubit, aneuk-aneuk nyan, aneuk dari bayi ka rayeuk tu nyan. Ha? Nyang hana tupeue sapeue droe. Ha. Jadi nyan beuneupaham. Dan geutanyoe nyang peubiaya peujuang Aceh Merdeka. Teungku Muhammad Usman Lampoh Awi almarhum Beuluah Keubu dan Po Cut Sari nyan keuluwarga geutanyoe. Nyak cik nyan ilôn, nyak ilôn. Nyak cik ilôn nyang di rumoh. Nyoe keuh ureueng nyang ka dilupakan lé awak dum. Nyan ureueng nyang peubiaya Aceh Merdeka. Nyan keuluwarga geutanyoe. Ha? Nyan ureueng nyang peuudeb Aceh Merdeka. Kiban han sakét geutanyoe jak meunyeurah inoe. Kiban han sakét. Geutanyoe paun-paun ma tajok keunan untuk dalam peujuangan. Hana itu pi ureueng laén lom. Kiban han sakét. Ha? Ka takeureubeuen lom bansa di 30 juta, 15 juta. Maka lôn peugah, wahai bansa lôn, beudôh jak lakée tanggung jaweueb. Nyang mantong tingat-tingat nyang na neujok-jok péng, nyang neupeubloe blang demi peujuangan. Neupeubloe kaméng, neupeubloe keubeue. Jadi lagée lôn, yah lôn, ureueng lôn leumo di laweue. Payah jok lé leumo dua boh keu peujuangan. Ha? Nyan ban ukuran masa nyan. Nah, itu pun sapeue? Ya tanyoe tu pak tanyoe. Pane itu pak majih aneuk miet balahé. Pane itu pak tanyoe. Dikira perjuangan thon 2000 watèe. Ha? Perjuangan nyan adalah dari thon 76. Padub na umu gata thon 76? Lahé gohlom. Ya kan? Jadi beutapaham saudara-saudara, sayang that tokoh-tokoh nyang geumeuhabéh-habéh awai, leubeh awai pada geutanyoe. Bèk tahitong nyang thon 2000, nyang 2005 tahitong peujuang. Nyoe nyang lôn peubangkit seumangat bansa lôn keumbali beudôh. Tahiyatul, lôn turi cék na peureunah taduek di Kaju, diskusi roh jih teuntang beundera Aceh di Batée Kupi 88. Oh, beutôi. Mamak Samsul Bahri nyan na kheueh peujuang Aceh Merdeka dari Bakungan. Oh, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Jroh, saleuem keu keuluwarga, seumoga beutabah. Jroh Teungku Tahiyatul. Göt. Jadi nyang keu lagée nyan, deungon tapeugöt siaran nyoe, seumoga ureuëng-ureuëng droeneuh nyang meuturi-turi masalah ureuëng droeneuh, walaupun lôn ka lôn peugah sabe yue tôb di partai, yue peuhabéh di partai PA, nyan teuseurah ureuëng droeneuh. Tapi nyan harôh lôn peugah. Karena nyan dah sumber masalah inan. Karena pakon lôn peugah sumber masalah inan, jak peugah PA nyan partai lahé dari rahim para syuhada. Lahé dari rahim muprang. Lahé dari rahim, peue kheun peujuang. Maka lôn peugah nyang seusunggoh jih, nyan lahé dari rahim karena dikhianati. Berarti lahé dari rahim peukhianat. Nyan partai PA. Nyan PA nyan lahé dari rahim jak koh-koh beudé bansa. Maka meugantoelah lahélah PA. Nyan rahim nyan lahé. Ha, jadi bék jak peugah nyan lahé dari rahim peujuang. Hana. Nyan adalah partai nyang peukong huköm Indonesia, baik PNA, partai PA, PDA, u mandum. Nyan adalah peukong struktur negara Indonesia di Aceh, bék lé na ureuëng peugah-peugah lé merdeka, tôb buku keudeh, maka peugötlah partai. Nyan ka sabe lôn peugah. Maka bék jak peugah nyan partai lahé dari darah syuhada, partai lahé dari peujuang. Nyan nyang bék peugah. Peugah lagée na aju. Ureuëng nyang si Hasan ka jipeugah. Ka jeuet kamoe Teungku Syeki ka keuh peungkhianat kamoe. Ka jipeugah lagi. Ha, kamoe nyan. Nyan nyang lôn peugah lôn nyang kupujoe jih sabe. Nyan nyang lôn pernah kupujoe jih. Nyoe seumusti jih sampaikan agar nyoe beujeuet mita solusi. Meunyoe ka teujadi lagée nyoe, berarti nyoe harôh tapeubuet meunoe. Kon nyan nyang lôn maksud. Karena awaknyan ipeungeut-peungeut rakyat, ilôn nyang lôn teurimong. Ipeungeut-peungeut rakyat, ipeugah lé beundera nyoe akan dapeuék. Ka 18 thon na. Ka lheueh lôn peugah, beundera nyoe hana tapeuék, droe ka tameunyeurah. Hana lé tapeuék beundera nyoe. Karena droe ka meunyeurah lôn peugah. Peue alasan hana tapeuék? Karena negara Indonesia hana ibi dua boh negara berkibar saboh nanggroe. Nyoe lôn peugah, alang ibi peue lôn jalak that, nyoe cit tapeujuang cit nyoe. Kiban dak larang. Tapi nyan ka hana lé mungken. Kecuali nyoe tabubarkan MoU beudôh lagée sot. Nyan mungken. Nyan sabe lôn peugah. Bék tapeungeut lah teuntra, sayang that teuntra-teuntra ikhlas. Ipreh maté-maté. Maté, maté. Yo, nyang meuseunang-seunang aju. Nyoe ilôn hai lôn tem. Meunyoe peugah, peugah lagée na aju. Lagée Muzakir Manaf, sigoe minggu sigoe di ibi peunerangan, "Teungku, masalah neupiléh kamoe, piléh aju. Tapi nyang neuyue peujuang masalah beundera nyan hana lé. Geutanyoe ka talu prang. Geutanyoe ka posisi talu tanyoe ngon RI." Peugah aju. Cuman masalah tapeujuangkan, meunyoe na kamoe partai menguasai parlemen, kemungkinan masalah-masalah ekonomi, masalah-masalah peue, keunoe mungkin ék tabantu bacut-bacut. Peugah lagée na aju. Ilôn meunyoe tem peugah meunan, baru taseumike solusi laén kiban. Nyang ka ipeugah meunan, berarti hana lé nyang ipeungeut. Ha, baru tajak, "Oh, meunan Teungku Muzakir Manaf, meunyoe ka lagée meunan, kamoe peureulée meunoe." Meunoe jih keuadaan. Ureuëng droe jak i meunoe. Jeuet tapeugah. Jeuet tapeugah, keu hana tem kompromi. Nyang bék jak peungeut rakyat. Nyoe nyang lôn maksud sabe. Nyoe nyang teujadi. Bék jak peungeut rakyat. Masalah tanyoe talu prang biasa. Singoh tabeudôh lom. Geutanyoe talu prang lam peuprangan biasa. Até talu tabeudôh lom. Nyang hana biasa, tajak peutalu prang. Nyang beda beuh. Talu prang biasa, tajak peutalu prang nyang hana biasa. Nyoe lôn ulang sigoe teuk. Talu prang geutanyoe biasa. Tabeudôh lom watée ka talu. Nyan ingat bahasa lôn. Tapi nyang hana biasa, tajak peutalu prang. Nyoe prang barô hana talu, tajak peutalu prang. Lheueh nyan lheueh tapeutalu, tapeugöt sistem bék lé mampu ureuëng bergerak. Nyan keuh partai. Nyan keuh partai. Berarti nyoe konyol that-that, Teungku. Amat sangat konyol. Lheueh jipeutalo prang, dipeukong sistem peutalo prang lom. Bèk ék lé beugerak bansa Aceh. Nyoe nyang teujadi. Nyoe nyang teujadi, syedara lôn. Nyan partai politik adalah saboh sistem peutalo prang. Khusus jih partai PA nyang nyatakan peutalo prang, dipeugöt sistem peutalo prang, beubèk lé beugerak bansa Aceh. Nyoe keuh nyang lôn kukecam sabe-sabe. Nyoe harôh neupaham nyoe. Nyoe lôn kon masalah keubencian. Lôn peugah edukasi nyang seusunggoh jih. Nyoe nyang teujadi. Maka, kareuna ka igob, ka ipeukong sistem peutalo prang, di teungku-teungku laén pun hana muphom. Ikira, alah, ijih awaknyan mantong ka inan. Nyang peugah droe panglima baroe kon ka inan. Hai ka mita jih nyoe, beudôh lah nyang laén-laén. Nyan keuh kheun sistem peungkhianat meusambong-sambong. Seumaken dipeukong sistem peungkhianat. Akhé jih, sistem peujuang treb-treb gadôh. Sistem peujuang gadôh, sistem keumeurdekaan gadôh, sistem ideologi Aceh Merdeka gadôh. Treb-treb nyoe bukti. Maka geutanyoe nyang na tanggong jaweueb darah, han tatem, Teungku. Siribèe goe tatem maté. Ipada nyoe tapeugadôh. Nyoe nyang sayang, ureuëng-ureuëng peujuang ék disak ie lam lubo. Nyoe keuh lôn kubeudôh kugusuk ulée teuntra-teuntra. Ata-ata, ikée bék na peugah-peugah talo prang. Han kutem kée talo prang. Kée hántom kumeunyeurah. Nyan bahasa. Makon ka ilhab watée tabri peunjelasan. Hana talo prang. Tapi beudé hana lé bak jaroe ikoh. Ha? Latu-latu bak jaroe di ikoh. Tapeugah lé hana talo prang. Nyan ban ortodok, nyan ban fanatik buta. Padahai uma, kau nyoe ibu, ka beutôi lagée Teungku Syeki peugah. Berarti geutanyoe ipeungeut oleh peutinggi droe, ipeungeut oleh panglima droe. Oh, hana teurimong droe. Hagai hana teurimong, beudôh. Peukuat lom barisan-barisan. Bék kamoe hana talo prang, duek droe rumoh. Hana talo prang. Karena ka mangat deungon keuluwarga nyan ka hana talo prang. Peugah alasan nyoe, peugah alasan nyoe. Jadi teupaksa lôn peugah, syedara lôn. Nyoe tiep uroe lôn peugah. Tiep uroe lôn peugah. Seumoga na nyang hana deungoe, beumeudeungoe. Nyang ka deungoe, neupeudeungoe lom. Neu, kadang malam lôn buka lé lom. Karena hana lé tuoh lôn peugah haba lé. Lôn jak langsong bak ureuëng droe hana mungken, nyoe karena teknologi lôn peugah. Nyoe siuroe lôn peugah haba nyoe, u mandum na inoe, na nyang dari Amerika, na nyang dari Australia, na dari Denmark, na dari nanggroe, saboh ruang jeuet sigoe peugah haba lôn. Modal lôn tok wifi. Modal lôn kupi. Nyan modal lôn. Ha? Dah hana payah lôn ék kapai. Kapai nyang tudum 3 juta inoe jak woe. Nyang paleng murah Air Medan. 3 juta jak woe lôn kapai. Lheueh nyan watée tateubiet Air Medan lom, payah takeulileng, keulileng, keulileng, keulileng. Nyan tiep uroe watée lôn woe nyan, paleng ubit lôn harôh reubah péng, 10 juta, 20 juta, hana ureuëng bayeue droe teuh. Tapi difitnah. Nyan watée sigoe tawoe, malah leubeh. Ha? Peunah lagée ta 2021, 100 juta péng droe teuh habéh. Bak tajak geurak. Ban gagal, ipeusalah geutanyoe lom. Geutanyoe nyang ipeusalah lom. Karena pakon ijegat, hana neueu bak video, ijegat lé nek tu, ijegat lé si soe nyan, si cagée nyan. Ya kan? Ijegat lé nyan anggota-anggota ihôi mandum jak yue jegat teuh lom. Nyan tu. Ipeusalah teuh. Nyoe nyang teujadi. Nyoe nyang teujadi, syedara saleuem. Kiban han weueh até teuh. Kiban han seudeh teuh. Kiban han meurib-rib teuh. Kiban han miris teuh. Takalon. Droe tapeuhabéh péng kon uroe nyoe tok. Dari thon 78 sampai uroe nyoe gohlom tarasa meusiribée rupiah dari peujuangan nyan. Habéh droe teuh meumiliaran péng habéh droe teuh. Ha? Tapeujuangkan aja. Geutanyoe lé peusalah. Itudoh nyoe, itudoh meudeh. Ha? Hanya kadang-kadang bak tadialog ngon gob laén. Bak tajeuet keu geutanyoe seubagai narasumber di ruang gob laén. Nyan tok nyang peumasalah. Geutanyoe tabeda peumasalahan nyang tapeugah. Geutanyoe nyang saboh sisi masalah droe tapeugah. Nyan ka hanjeuet lé. Nyan ban ortodok teungku-teungku di seumiké. Jadi nyoe harôh neupaham lé ureuëng droe. Ilôn ureuëng sangat mudah singoh bansa, karena ilôn lôn peujuang demi bansa. Lôn hana lôn peugöt benci ngon bansa, karena ilôn weueh keu bansa. Hana ilôn. Hana lam jiwa, lôn tem meutalu lôn ngon bansa. Kutem meutalo, kiban dihina lôn, kiban dipitnah. Lôn tem meutalo ngon bansa lôn. Lôn tem meutalo ngon bansa lôn. Tapi, ngon peungkhianat, nyan hana lé kuanggab bansa. Meunyoe awaknyan hana sadar, nyan hanjeuet kuanggab bansa. Nyan leubeh pada peunjajah payah tanggab nyan. Jadi, meunyoe beurani ta 10% keu peunjajah, keu awak peungkhianat, harôh tapeubeurani droe teuh 100% langsung leungkap, tapeuleungkap. Karena awaknyan leubeh bahaya daripada peunjajah. Beurani peunjajah, karena na awaknyan. Nyoe lôn paham lôn. Jadi nyoe harôh neumeungerti. Tapi geutanyoe ingin awaknyan beusadar. Ingin awaknyan beuitem keumbali untuk menyelesaikan persoalan Aceh secara transparan, terbuka. Ha? Meunyoe peuet Jakarta beudôh ramé-ramé, tek lawan Jakarta. Kon jih peugah. Meunyoe mudé peungeuet. Hai jeuet ipeugah nyan awai peungeuet kana kali cok péng peungeuet. Meutriliun dicok péng peungeuet. Hah? Meutriliunan dicok péng peungeuet. Maka dipeugötlah sistem peungeuet. Sistem peukong peungeuet nyang keu partai. Hah? Dipeububarkan teuntra, igantoe ngon kapia. Karena bèk lé na simbol kontrol secara independen. Karena KPA dipeugöt underbow partai. Dipeugöt underbow partai PA, kiban dipeujatoh marwah KPA. Memang KPA Komite Peralihan Aceh, Komite Peralihan Ideologi Aceh Merdeka keu ideologi NKRI. Nyang keu KPA. Nyan pengertian jih. Awaknyan na hana teupeue, atau pura-pura hana teupeue. Ha? Nyoe dub ka tapeugah, ék hai teupeue. Engkon pura-pura hana teupeue. Nyoe dub trép ka lôn peugah. 245 boh video nyang lôn peugöt sithon. Nyan nyang sithon. Gohlom video lôn itamong hana tupat-tupat YouTube. Ha? Mungkin ka meuribèe. Ék han troh bak awaknyan saboh video. Peue nyang tabi penjelasan? Troh. Maka awaknyan ka geututup, "Khatamallahu ala qulubihim, wa ala sam'ihim, wa ala absarihim." Nyan memang ka geututup hati dan mata awaknyan memang. Karena ka dimeulangoe deungon keujahatan dan keuzaliman. Maka geututup hati lé Allah. Ha? Han teugerak lé. Maka geutanyoe tacoklah sikap geutanyoe. Meunyoe geutanyoe seungab lagèe nyoe laju-laju, han akan geurubah nasib geutanyoe lé Allah. Saboh-saboh kawöm hana tarubah nasib droe, hana tabeugerak keudroe, hana tarubah keudroe, Allah han akan geurubah. Nyoe keuh lôn keuneuk beurubah, keuneuk peurubah bansa. Keuneuk angkat, keuneuk pakat bansa jak tapeurubah. Nyang kondisi lagèe nyoe beuiwoe kondisi nyang göt. Nyan Allah baru akan geupeurubah. Jadi han sép meudoa-doa tok, Teungku. Han sép. Doa peureulèe. Memang geuanjurkan lé Allah. Tameutungkat, tapi beuna tapeubuet. Beuna tagerak. Ha? Jadi nyoe keuh nyang peureulèe lôn sampaikan sabe. Kok jiposa laju. 2 jeuem lam video, karena peue? Nyoe lôn hapus video nyoe. Mudah-mudahan bèk na ureueng cok. Icok, icok, icok di peue dah kira. Ya kan? Jadi lagèe nyan syedara-syedara lôn, karena sinoe meunyoe Jakarta poh 12 luhu. Nyan kheun, karena nyan na ureueng peugah, nyan ka dosa lôn neupeulalè-peulalè seumbahyang. Nyan bah. Ha, ilôn han ék lôn bahai nyan. Han ék lôn bahai. Lôn seumbahyang teuk posa. Posa teuk lôn seumbahyang. Nyan urusan lôn ngon Allah. Jadi, troh bak nyan inoe. Hanjeuet bèk neumeurukok, Teungku bah. Nyan roh hana etika neumeurukok. Troh bak nyan. Jadi, nyang masalah-masalah ubit diparék peurayeuk. Parék peurayeuk, parék peurayeuk. Kiban cara beuna nyang salah. Jadi, masalah uroe nyoe hana lé pike. Ka jeuet meunan-meunan nyoe. Bèk kheun-kheun keu gob. Nyoe peubuet, peubuet laju. Nyan teungoh mita seunjata nyan. Kiban cara tapeubuet, seudangkan awaknyan jipeukong laju buet nyang geutanyoe akan hanjeuet tapeubuet. Peukong lé awaknyan nyoe. Hai peukong sistem nyan laju. Jadi nyang geutanyoe peubuet, hanjeuet lé tapeubuet. Karena meukaleueng ngon awaknyan. Nyoe masalah. Kon peubuet tapeubuet yue. Lam barokon hana meukaleueng ngon awaknyan, langsung teugerak mandum. Karena hana lé nyang halang, hana lé nyang hadang. Nyoe nyang peureulèe lôn peugah. Na ureueng peugah, "Teungku Syeki, pakon hana jak bak awaknyan?" Soe jih kuajak lôn? Ka lheueh beurusaha beureumacam cara ka lheueh tajak, tajak jak-jak sabe. Jak meugadée-gadée bajée, oh, kon bansa jak meugadée. Nyoe kon jeuet iteupeue peue nyang tapeugah. Pakon hana itikeuet jihôi? Pakon hai pakat duek? Nyoe meurasa teuganggu? Pakon han? Seudangkan geutanyoe ka lheueh tausahakan, ka lheueh tahimbau, ka lheueh tapakat. Pat nan kalon na video nyan? Nyang na, wo, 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 wo. Nyan nyang na. Lé peue ho? Wo, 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 wo. Nyan nyang na. Pakon han dialog? Peugöt rum, igoe keu tokoh-tokoh donya di, peugöt rum. Rum peue kheun nyan prokes nyan. Pakon han dialog? Peugah program, peugah reuncana, peugah alasan. Pakon han? Nyoe keuh ka na teuh, memang hana iteupeue sapeue. Nyang lau iteupeue ulée tok péng, padub phi. Rhot keu awaknyan. Na ureuëng calon DPRK, DPRA ka teken jok péng. Na calon bupati nyoe teken jok péng. Nyan na lau lé. Dia hana peureulée jak dialog, jak sampaikan kondisi Aceh kiban taselesaikan. Hana peureulée jak dialog. Nyoe nyang teujadi, syedara-syedara lôn. Jadi lôn kira lagée nyan mantong. Nyoe lheueh-lheueh asa kupeugöt lom. Nyan ban ukuran. Nyan ban han lôn piôh-piôh. Nyoe kadang tamah teumotivasi. Lheueh iteunak lôn lé si Asahan nyan. Itamong uroe nyan lé peue iteunak lôn gasui-gasui. Ya, meutamah teumotivasi. Göt, apresiasi beuh. Ateueh iteunak lé Asahan, apresiasi. Meutamah motivasi lôn. Biasa hana lôn peugöt tiep uroe lagée nyoe. Kana teuingat lôn, teugiang-giang lam ulée jak teumeunak lôn, sangkai likot lôn göt that peugah bang. Iteunak lôn lam media. Iteunak lôn. Berarti memang ipeuleumah karakter asli awaknyan lagée nyan. Peuti jeuhet-jeuhet that nyan. Ipeuleumah karakter. Berarti termotivasi saboh sisi, apabila ék tagerak, payah tajak, payah tapeugah si Asahan nyan, saboh sisi ék digerak peurasaan Teungku Chiki sampai hana geupiôh-piôh Teungku Chiki gara-gara iteunak lé Teungku Asahan. Payah tapeugah meunan, nyang seunang até bacut. Ha? Gara-gara jiteumeunak, Teungku Chiki hana pri-pri geuhantam laju partai PA nyan. Sehingga beujom beutôi-beutôi. Ha? Barokon ka geupiôh. Ha? Soe teupeue bah peubuet-peubuet, peubuet geurakan beujalan. Tapi nyoe hanjeuet. Hanjeuet peubuet-peubuet nyan wajéb dan tapeuhareuem kiban cara awaknyan beujom. Nyoe peureulée lôn peugah. Beujom beutôi-beutôi. Lagée ipeujom geutanyoe, meunan beujom awaknyan. Nyang kheun lam agama hana salah. Ipeujom geutanyoe, tapeujom awaknyan. Ipeujom ideologi Aceh Merdeka, tapeujom ideologi awaknyan. Lagée nyan mantong, beuh. Lakée meu'ah. Lakée meu'ah cit keupada droe-droe mandum. Subhanallah, kru seumangat. Kadang-kadang lôn seudeh that até lôn ingat. Lôn nyang seudeh that meunoe. Lôn beurhadapan mandum ureuëng inoe. Nyang peugah droe kon mandum ureuëng rakyat jeuet, nyang mandum ureuëng nyang peugah droe beujuang. Nyan saboh. Itudoh-tudoh, tapi hana cit mandum beuh. Hana cit. Nyan na lom ilôn harôh beurhadapan ngon nyan. Lé nyan lôn beurhadapan lom ngon keamanan. Lôn harôh lôn jaga bék na peulanggaran huköm, ini itu segala macam. Tapi didesak lôn kiban cara lôn beudroe. Lôn lam kondisi nyang luar biasa. Meunyoe hana peurtolongan Allah, hana akan ék tahadapi nyan. Nyang keudua. Lé nyan lôn beurhadapan lom ngon peungkhianat-peungkhianat nyan. Ha? Karena awaknyan teuganggu peue nyang lôn peugah nyan. Jadi lôn uroe nyoe kiri kanan likot beulakang beurhadapan. Sangat, sangat nyoe kheueh ujian Allah. Karena pasti lôn yakin Allah han akan geujok beuban keupada hamba-Nya keutika hamba-Nya han ék tahadapi. Jadi geujok meunurot ék. Berarti meunyoe ka geutamah-tamah lé Allah juga, meunyoe ka, nyoe berarti tanda lôn ék kuhadapi insya Allah. Keutika tameudoa sabe-sabe. Lé nyan beurhadapan lom. Lheueh beurhadapan ngon para peungkhianat-peungkhianat nyan, beurhadapan lom ureuëng-ureuëng nyang di luwa nanggroe. Beurhadapan lom awaknyan. Diserukan, dibi bahasa-bahasa, diteumé keusalahan, diseupeuk nyan bék ikot-ikot. Oh, ma seudeh that. Seudeh that. Sementara hana ipeuleumah konsep peue nyang terbaik ipeugah hana. Nyan ka lôn peugah bunoe bak bunoe. Seudeh that. Jadi geutanyoe nyoe, lôn nyoe khusus jih, berhadapan harus, nyang sakét that-that berhadapan nyang peugah-peugah droe korban, nyoe leubeh sakét daripada nyang laén-laén nyoe. Nyang peugah-peugah droe korban, ha? Nyang peugah-peugah droe na ideologi Aceh Merdeka, nyang peugah-peugah droe na pendidikan wali, nyan keuh nyang fitnah nyoe. Nyoe keuh. Nyoe nyang sakét that-that Teungku. Sakét that nyan. Meunyoe pih kana ka tateupeue. Iji kikai mengaku droe ipakèk burung garuda ka tateupeue. Icok gaji ka tateupeue. Dan rakyat pun ka iteupeue. Ya, ka iteupeue. Walaupun hai jeuet keu nikeue ka iteupeue nyan. Nyan ék tahadapi, karena tiep tahadapi jeulaih. Ha? Meunan cit meunyoe TNI polisi tu ék tahadapi, karena jeulaih awaknyan. Tajaga bèk na peulanggaran huköm. Nyoe nyang hék that bak difitnah, nyoe nyang brat that bak tahadapi. Nyoe brat that-that. Maka dalam hadis, fitnah nyan leubeh bahaya daripada pembunuhan. Maka nyan ban keujam azab keupada ureueng-ureueng nyang ba fitnah nyan. Nyoe nyang teujadi, nyoe hék that bak tahadapi tu. Tapi nyoe keutika geutanyoe tarasa droe teuh datang karena ikhlas karena Allah, ha, taseurah bak Allah, maka segala sesuatu yang paling raya lagu, yang paling kong lagèe hanya Allah dari segala-galanya. Nyan mantong. Walaupun nyan bahaya that, tapi ketika Allah meupelintir keu, hana akan tu. Mana lu, "La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin." Nyoe sabe lôn baca. Hana doa laén. Hana pasang nyoe pasang jih, hana. Nyan sabe-sabe. Lheueh nyan lôn doa, "Ya Allah, neulindong aneuk bansa lôn." Nyan lôn doa sabe. Tiep-tiep seumayang. Jadi, hana peue khawatir. Geutanyoe, seuketika geutanyoe han ék lé tahadapi deungon manusia nyan, ha, taseurahkan bak Allah. Allah nyang akan segala-galanya. Hana keukuatan nyang paleng rayeuk segala, ateueh segala rayeuk seulaén Allah. Nyan mantong. La haula wala quwata illa billah aliyul azim. Talakée peutulongan bak Allah. Hana peue khawatir. Nyang penting, geutanyoe ateueh dasar karena Allah. Nyan nyang teupeue hati droe teuh. Jadi, hana peucih brat that-that tabaca ayat nyoe ayat jih. Meunyoe ayat nyang tabaca nyan untuk tajak peukong zalem, nyan geupeugah ulama, su'ud, peue, su'ud, su'ud, peue, su'ud peue nyan, nyan ulama nyan. Setiap ayat nyang geusurah, seulabe memihak kepada si zalim. Nyan geukheun teungku-teungku su'ud geukheun. Aci peugah bahasa su'ud peue su'ud nyan. Su'ud peue nyan, nyan teungku-teungku nyan peue. Neukalon asai na ureueng nyang baca-baca surah nyang meudukung peungkhianat ngon peue nyan, teungku-teungku nyang hana payah neudeungoe. Tapi bèk neukheun-kheun. Bèk neudeungoe mantong. Deungon buet droe laju. Nyoe nyang tajaga. Sayang, karena ureueng ateueh Aceh fanatik buta. Seubahagian beuh. Fanatik buta. Meunyoe teungku sang-sang hanjeuet teupèh bacut, walaupun salah harôh peubeutôi. Hana meunan jih. Salah, manusia nyoe teutap salah. Walaupun teungku. Nyan lôn lakèe meu'ah, lôn hue bacut. Jadi lagèe nyan mantong syedara-syedara lôn. Untuk lheueh-lheueh asa tapeugöt lom. Hana meudaleh. Nyan hana, walaupun lôn hapus lé nyoe, untuk tapeugöt lé lom. Göt, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.